La guerra, bestia oscura que naces en el corazón de cada uno. Heridas no sanadas que te impiden perdonar. Mentiras que impulsan tu odio hacia el otro, hacia los demás. Pasado que duele y que te impide amar. Soldados ciegos y vacíos de paz, buscando enemigos para poder luchar. Lucha que calma al monstruo de la infelicidad, pero que alimenta la destrucción. Corazón de metal. Acero frío y afilado, que pretende separar lo que naturalmente está unido y unido seguirá. Corazón triste y desolado, que la sangre derramará para justificar el odio a sí mismo que le impide descansar.